keistimewaannya. Maknanya sebagai seorang yang diamanahkan sebagai ketua, saya terpaksa dengar, hadam, prihatin. Kerana pengalaman saya dalam perjuangan dan di rumah, jangan benar bagi laluan wanita marah. Jadi syukur saya dengar dan teliti cadangannya, usulnya. Kerana kadang-kadang isu rakyat ni, dia termasuk wanita, dia jadi hanya slogan politik. Kita sudah merdeka lebih dari 6 dekad. 6 dekad itu satu masa lama untuk kiai matang. Dan semua orang bicara soal keadilan, kesaksamaan, kesejahteraan. Tapi bagaimana pada tahun 2022 masih ada suara, ada kaum yang rasa terpinggir, ada wilayah yang rasa terpinggir, dan ada kakak, adik, istri, ibu dan anak kita merasakan terpinggir. Ini bukan keadilan namanya. Sebab itu saya sekadar menjelaskan, menegaskan iltizam kita bahawa relevansnya reformasi, relevannya Pakatan Harapan, relevannya perjuangan kita adalah menegakkan keadilan bagi semua. Dan contoh terbaik adalah keadilan bagi ibu kita, anak kita, kakak kita, adik kita di kalangan wanita. Sebab itu Rasulullah SAW pernah bila ditanya, wanita itu siapa? Yang susah sangat. Pemerkasaan wanita, empowerment wanita ini. Yang saya kalau dengar congeng, letih kita dengar kalau dalam majlis dulu. Dia bising. Tetapi saya dengar, tapi simpati juga. Yang dibicara tu bukan orang yang asing. Wanita itu ibu kita. Wanita itu istri kita. Wanita itu kakak kita atau adik kita dan anak-anak kita. Jadi kalau begitu kedudukan wanita, apa dan mengapa susah sangat nak yakinkan lelaki yang buta perut dan buta mata ini terhadap tanggungjawab bersama untuk mengangkat martabat wanita. Baik, kemudian kita ada langkah-langkah spesifik. Azizah lebih lagi lah, dia kata kalau saya berucap diteliti, kalau saya guna di sebalik setiap tokoh mesti ada wanita di belakangnya. Dia betulkan no, that is not right. Behind every leader is a wife. Beza kan? Terutama, jadi di antara wanita itu katanya kategori isteri yang mendukung kejayaan suami itu sangat bermakna. Terima kasih. Sebab itu kadang-kadang bila Allah uji kita, Amanatira sebut, Fadlina sebut tadi, sebab tiap orang yang aktif dalam perjuangan, kita sebutkan nama parti politik, tapi sebenarnya bagi kita ni lain. Kita bukan parti politik biasa. Kita parti yang mewakili hasrat dan aspirasi rakyat. Kita parti yang yakin dengan keperluan islah atau reform. Kita parti yang merasakan kuasa itu amanah untuk menegakkan keadilan bagi semua. Tidak semuanya popular. Lelaki yang berkuasa seksis, dia pertahankan kuasa dia. Orang-orang di Sarawak, di Sabah, puluhan tahun terpaksa jerit minta hak mereka sebagai warga negara. Orang miskin terus terpinggir. Dari tahun 1961 saya baca karya Profesor Deraja Engku Abdul Aziz tentang orang miskin itu sebab neglect, pengabaian pemerintah, orang berkuasa, orang kaya mengabaikan. Kita dengar lama. Kita pergi kawasan-kawasan pedalaman di Kapit, masih tidak ada kemudahan asas. Kita bicara dengan orang India di estate,
masih terpaksa berdepan dengan mutu pendidikan yang sangat rendah. Walaupun yang miskin itu majoritinya Melayu Bumi Putra, tetapi di Semenanjung, di antara yang termiskin itu adalah dari etnik India. Apakah salah kita dalam Pakatan Harapan menyatakan kita harus basmi kemiskinan tanpa mengira kaum, sama ada kelompok Melayu atau Cina atau Iban atau Kadazan atau India? Kita tetap pertahankan dasar ini, karena this is what justice is all about. Ada orang laungkan, dia kata kita ini salah kita kerana multiracial. Salah kita kerana tiap kali kita bicara, kita pertahankan hak Melayu, kita pertahankan hak semua kaum, terutama yang terbiar dan tersisih dan terabai. Saya jawab, this is not about politics. This is not about elections. This is about humanity, compassion, and profoundly about justice. Dan inilah yang saya mahu, suara wanita yang harus gegarkan negara kita. Siapa di kalangan manusia ini yang lebih paham arti kasih sayang? Wanita. Siapa yang terpaksa, bukan saya nak emosi itu sentimental, tapi saya juga ada ibu, saya juga ada anak dan istri. Tahu perit mengandung 9 bulan. Siapa yang tidak boleh kenang jasa sang ibu yang tidak ada tolak tandingnya? Sarang-sarang korup dan yakinkan semua wanita bahawa tidak sah mereka membiarkan orang merampaskan hak saudara-saudari. Saudari-saudari tahu mana dia kuasa yang golongan korup ini. Vote bank mereka itu wanita. Mereka mau kekalkan wanita sebagai tahap yang tidak mengerti apa-apa. Biar bodoh, jangan tahu pasal 1MDB atau LCS. Jaga anak-anak, jangan pandai sangat. Kalau ada pendidikan pun diajar sebagai pak turut. Ini yang pernah disebut oleh seorang pemikir dulu. Dia kata, Ivan Illich, education itu untuk melatih dan melahirkan bukan orang pintar, tapi dia specialized, tapi tidak pernah berfikir kritis. Kata Ivan Illich, ada makmal yang hebat, ada perpustakaan yang besar, ada gedung-gedung besar yang digelar universiti atau sekolah, tapi yang dilahirkan itu sacred cows, seolah-olah lembu yang patuh, tidak boleh berfikir, tidak ada fikiran kreatif. Merdeka artinya merdeka jiwa dan pemikiran, tetapi tidak ada masakan seenak yang Azizah masak. Baik. Dan kalau ada saingan, siapa? Saingan kalau ada masakan tertentu hanya ibu kita. Tengok wanita dan pengaruh wanita. Hanya ibu dan isteri yang boleh menentukan. Jadi pulanglah dengan selamat, insya-Allah, dan pastikan kita berjuang dengan ikhlas. Dan dengan izin Allah, insya-Allah, kita dapat menebus kembali maruah kita, memerdekakan jiwa kita, dan hidupkan rahmah dan kasih sayang di kalangan kita. Saudara-saudari, ingat, tidak ada artinya perjuangan kalau tidak dapat kita terjemahkan, laksanakan. Dan untuk laksanakan itu, kita mesti menang setiap kerusi yang kita tandingi. Ya. Baik asalnya itu keadilan atau DAP atau amanah atau UKO atau mana-mana yang kita sedang runding sekarang. Yang penting
kita bawa perubahan dan memenangkan calon-calon kita dengan bergaya. Nah, jadi ini saja saya nak sampaikan. Terima kasih Aiman Chong Eng dan Fadlina dan Olsyan dan Lawrence dan semua yang hadir. Ya, bukan saya yang berikan suntikan semangat, saudari-saudari yang berikan suntikan semangat kepada saya. Dan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan segala sukacitanya melancarkan iltizam wanita dan jentera pilihan raya PRU 15. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.